Siad. Dobry pies. Dobry. Chodź. Siad. Dobry pies. Ślicznie. Chodź. Chodź. Siad. Dobry sieć. Chodź. Siad. Dobry pies. Chodź. Siad. Zostań. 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 Dobry pies, ślicznie. Tak. Junia, chodź tu. Chodź. Siad. Nie. Siad. Dobry pies. Zostań. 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 Dobry pies. Ślicznie. Siad. Pięknie. Bawimy się. Zobacz. Dobry pies. Dobry. No. Ciągnij. Ciągnij, ciągnij. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Ciągnij, ciągnij. Dobry pies. Dobry pies. Tak. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Puść. Dobry pies. Ślicznie. Ciągnij. Ciągnij. Tak. Ciągnij. Ciągnij, ciągnij. Ciągnij, ciągnij. Dobry pies. Tak. No, ciągnij. Ciągnij, ciągnij. Dobry pies. Puść. Dobry pies. Ślicznie. Ciągnij. Ciągnij. Młoda. Rastita. Kiwi. Noga przeszkadza. Ojej. Ojej. No. Ciągnij. Dobry pies. Dobry pies. Tak. Dobry, tak. Puść. Dobry pies. Siad. Ciągnij. Ciągnij, tak. Dobry pies. Ciągnij, taki pies. Dobry. Dobry pies. Dobry pies, tak. Tak. No, ciągnij. Ciągnij. Dobry pies. No, puść. Dobry pies. Siad. Dobrze, biegaj. Koniec.